Santan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Ang DCGB, aktibong miyembro iyan kan kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas ang KBP, Philippine Standard Time, hali sa Pag-asa, 2 minutos, lapwas alas 5 nin hapon. Alas 5 ng hapon, oras na para aramon ang mga maiinit na bareta kanal daw na maruluan sa aga sa mga periodiko, radyo asing telebisyon. Erot naman ang ngunyan sa DZGB. Bareta alas 5, mga bareta ngunyan para sa aga. Erot na tinipon sa DZGB Newsbase. DZGB, Bareta alas 5, kaiba ang field reports kan Mega Force Patrol. Halik sa iba-ibang parte kanalbay, asing kabikolan. Ngunyan, uya ang sa idong tagapagbareta. Diyos marhay na hapon sa pangaran po kang Newsbase. Sa pangaran kan Mega Force Patrol. And siyempre sa pangaran po ni Miss Gina Ritter Lee. And sa pangaran man ni Bert Nunez. Ako pan sa indong magiging paramientras ng tagapaghatod bareta, si Pio Fernandez. Enot sa detalyes kan mga bareta sa lado lokal. Nasa linyan sa muyang OJT intern, hali sa Bicol University si Jasmine Bauzing nasa linya. Jasmine, good afternoon. Go ahead. Marahay na hapon tabi, marahay na hapon man sa satuyang mga parantabay. Paggamit nin bike lane sa kadaklan na tinampo sa Legazpi City, dahil na nagagamit nin tama nin huli ta pigigibo na ining parking space. Sa pagkikipag-olay kay Andy Marbella, tagapamayukang Task Force Kalinigan, pigduunan niya na ang bike lane na para sa mga siklista nganing igwasindanin sa diring agihan. Alagad sa ngunya na haros pig-uko para nakang ibang mga bihikulos andalan para sa bisikleta nin huli takadaklan sa mga nagagamit kaini sa mga darakulang bihikulos na pigigibong parkingan. Sigun pa sa iya na imbis na makatabang ang bike lane pag rush hour, tadiit man sana na mga siklista ang nag-uupar kandalan, dait na nagkakausap palugod iningin traffic taharos kadaklan sa mga bike lane, okupado na kanasabing bihikulos. Mantang sa ngunya na sa paaging unakan pagpagirundom an sa indang lakdang, lalo na ngunya na haros kadaklan sa inda, nakapokus sa palarong Bicol. Mantang pigsisiguro man kang Task Force Kalinigan na saruin isa sa indang pagtataunan in aksyon pagkatapos ka nasabing okasyon. Yan tabi ang bareta hali idigbi sa luwas, Jasmine Bauzing, intern haling Bicol University, DCGB News. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Thank you so much, Jasmine. Diretso kan istorya kan bareta sa lado lokal. Nasa linya si kumpadreng Al Armario. Pading Al, Diyos marhay na hapon. Please, go ahead. Tapuson kan gobyerno lokal digdi sa Legazpi ang issue sa mga kolorom na tricycle. Sigon kay City Councilor Luis Gutierrez, chairman kan Committee on Transportation, plano na indang magbukas nin dagdag na parada sa Taysan, Umapon, Asin, Barangay Maslog. Ang mga lugar na ini kay puan man talaga ang dagdag na transportasyon dahil sa volume kan mga pasahero. Sa ibang ibang may sadirin ng tricycle, haloy naman na gusto magakuha ng prangkesa sa syudad. Alagad na ulang inikan moratorium na inimplementar kay ito kan enot na administrasyon dahil magiging daw crowded sa tinampo. Alagad ipig akomodar ninda ang mga taxicle na kadakol ng unyan. Kaya gusto na ining matapos kana presenting administrasyon ni Mayor Attorney Pido Garvin Jr. Kaya plano nang magbukas sigara ning dagdag na mga parada kan tricycle sigon kay City Councilor Luis Gutierrez. Al Armario, DCGB. Thank you so much, kumpadreng Al. Mientras tanto, diretso ang detalyes kan bareta sa lado lokal.
Nasa linya si Chief Jimmy nasalita. Chief Jim, maray na hapon. Please go ahead. Nagpupunaan na mga restorasyon kan mga tinampong nagkadirestro kan na Bagyong Christine asin pipito digdi sa 3rd District lalo na sa rutang Libon Pantaw Road. Matatandaan naghingawa si Congressman Fernando Didi Cabredo na makakonsigir sa gobyerno nasyonal asin nagtrayumpo sinuwerte 1 billion pesos kung saan mga tinampong nagkararaot kan bagyo arog kan Ligaw Piudoran Libon Pantaw iyon prioridad kay ni susog sa congressman kan 3rd District na sa pagpuna kan implementasyon kay ni kung saan pigo oportunidad panahon habang mainit na magkapurunan pag irirahay kay ni asin 1 billion pesos susog sa congressman mahinguha pa siya na mas madagdagan pa ini tanganing mas lalong mas mapauswag o mapakaray ang mga road network sa coastal barangays digdi sa 3rd District sa pagsabing ini ang liabi sa aspeto ni na ekonomiya, turismo, asin iba pa na mag-asinso sa mga maabot na daw. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you so much, Chief Jimmy. Ngunyan sa detalyes kan bareta sa lado nasyonal. Maapilar ang Departamento de Justicia sa Court of Appeals kan Timor-Leste. May kinaraman sa ibinasurang kaagadan kang Pilipinas para pabalikon digdi si dating Congressman Arnolfo Teves Jr. Sigun kay Palace Press Officer Abogada Claire Castro, napigataong kwenta na ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa DOJ kung ano ang magkakanigong gigibuhon tanganing mapauli sa Pilipinas si Teves. Ikinaugma kan gobyerno, partikular kan DOJ, ang naging kasimbagan kan korte sa Timor-Leste dahil ginibo kan gobyerno ang gabos na asin na itao ang mga ebidensyas asin records para sa pigahagad na extradition. Sinabi ni Castro na nagngalas ang gobyerno dahil 2 beses na naitao ang kahagadan na extradition asin kan mag-apilar ang kampo ni Teves na birik ang sitwasyon. Sa paagi kan ipinagsumiter o kaya sa paagi kan isusumitir na apelasyon, ipapahiling kan gobyerno kung nata dapat maitao ang extradition kay Teves. Aminadi si Castro na dakulan efekto kan sa mga biktima ni Teves ang pagsayuma sa extradition kan Timor-Leste kay gigibuon kan gobyerno ang gabos na paagi para mapabalik sa nasyon si Teves asin mataawan ng hustisya ang mga biktima kaini. Si Teves nahahampang sa kasong multiple counts of murder sa korte sa Pilipinas in koneksyon sa panggagadan kay Negros Oriental Governor Roel de Gamo kan Marso taon 2023. Mientras tanto, nakatalaan na magpasiring sa The Hague, Netherlands, ang dating esposa ni dating Presidente Rodrigo Duterte na si Elizabeth Zimmerman. Sigun kay Vice President Sara Duterte na desidido ang ina kaini na magbisita. Daiman siyerto kan Vice Presidente kung makakakuanin visa ang mga tugang kaini para sa planong pagtitipon kan mga supporters kan ama sa maabot na Marso 23 bago kan ika-80 kumpleanyo kan ama sa Marso 28. Tinaawan doon ni Senate President Abogado Chis Escudero na ang pagbabalik kan Pilipinas sa International Criminal Court dapat desisyon ni Presidente Bongbong Marcos Jr. Nagkapirang mga kongresistas kan Kamara ang nagpahayag ni nasuportado o bukas sinda sa pag-entra giraray kang Pilipinas sa International Tribunal. Sigun kay Escudero, daining papel ang Senado afuera na sana sa ratifikaran ang mga internasyonal na tratado asin iba pang kasunduan na piglalaog kan gobyerno. Daiman kasabay ang Senado sa pagpirma kan mga international treaties. En kaso naman magdesisyon ang presidente na bumwelta sa ICC back to zero o balik sa poon na anaagihan na proseso sa Senado kung saan dadagunggon gilaray ini sa komite asin maagi sa debate sa plenaryo.
Nagtutubod ang mga kongresistas kan minoriya asin mayoriya sa Kamara na dapat nang umuli si dating presidential spokesperson Harry Roque asin hampangon ang mga aligasyon sa saya in koneksyon sa Pogo. Sigun kay Assistant Minority Leader Arlene Brosas, dining ambag si Roque sa Netherlands para kay dating Presidente Rodrigo Roa Duterte. Hirit pa niya na punduhanan ni Roque ang publicity stunt asin simbagon sa iyang koneksyon sa Pogo na naungkat sa investigasyon kan Quad Committee. Mabueltan detalyas kan mga barata, pakalis kan nagkapirang paghirumdom. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Hoy, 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 hoy! May bagong swabing energy drink! New Cobra Rice! Ang sarap! Grabe! Refreshing blue cola and lemon blast flavors na less sugar. Chill ka lang dumiskarte. With L-theanine at less caffeine. Kung tumingin so suabe. With vitamin A, New Cobra Rice. Swabing energy! With proper diet and exercise. Joshua Garcia to. Bili na sa suking tindahan. New Cobra Rice. Less sugar at less caffeine kaysa Cobra Original Flavor. May L-theanine at vitamin A pa. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong para omang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin paretang agraryo. Naghahanap ka nin kabalikat sa asenso at taman ang urig mo asin mag-asenso ang negosyo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Para sa imong mauwa, serbisyong totoo, produktong garantisado. Ang Uno Plus asin urig mo, ang gabat na gusto. Uno Plus matabang sa imo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Para sa imong mauwa. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo, serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Dimples Romana po, tinatanggap ang award for Best Supporting Nanay. Ang suporta ko sa pagbibigay ginhawa, Generica Drugstore. May maalagang pharmacist, mabibigyan ka ng alternative generics na singbisa ng branded sa presyong abot kaya. Up to 85% ang matitipid. May libreng konsulta pa with partner doctors. Tara na sa Generica Drugstore. Suporta natin sa ginhawa. Ginhawang Generica. If symptoms persist, consult your doctor. Tayong mga ina may suporta sa ginhawa, Generica Drugstore. Dimples Romana po para sa ginhawang Generica. Attention! Attention! Mga parantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na!
Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan, asin dagdag na konvenyensya sa saindong gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store, asin Apple App Store, asin nanapon ang DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Diretso kan mga bareta sa lado nasyonal, nagbalik na sa trabaho ang pulis na nag-viral online dahil sa iyang mga social media post may kinaraman sa pagdakop kay dating Presidente Rodrigo Duterte, sigon sa National Police Commission o NAPOLCOM. Sa pahayag ni Commissioner Rafael Vicente R. Calinisan kang NAPOLCOM, nangako man si Patrolman Francis Steve Fontillas na mapundo na ini sa pagpost sa social media. Sinabi ni Calinisan na naghihibi si Fontillas mantang naghahagad nin tawad kasabay ang pangako na dain na siya mapost nin mga seditious comments as in hate speech sa iyang social media pages. Dagdag pa ni Calinisan na sa ngunyan, pigpoproseso si Fontillas as in ipapairaron sa restrictive custody. Mentras na ididiretso man kang NAPOLCOM as in Philippine National Police ang mga kasong isinaangat kontra kay Fontillas. Piglalao man ang diit na pag-itaas kan presyo ng gasolina asin krudo sa masunod na semana. Sigun kay Department of Energy Oil Industry Management Bureau Assistant Director Rodela Romero, yaon ang posibilidad kan pagbabago sa mga presyo sa masunod na semana. Susog sa ahensya, maitaas ang gasolina ning 60 sentimos sagkud piso kada litro. Mantang magkakawat man ang aumento sa krudo ning 10 sentimos sagkud 50 sentimos kada litro. Sa gas o kerosina poon 10 sentimos sagkud 30 sentimos kada litro. Ang opisyal na price adjustments ipapaskil kan mga oil company sa maabot na Lunes, mantang ipapautob ini alas 6 nin aga sa Martes, Marso 25. Mapuna sa Lunes, Marso 24 ang joint salaknib exercise kan Pilipinas asin Estados Unidos de America. Asin sigun sa Philippine Army spokesperson Colonel Louis Dema-Ala, papartisiparan inin 3,000 na soldados. Sinabi ni Dema-Ala na nakasentro sa Northern asin Central Luzon ang combined training exercise na maserbing prelude kan balikatan exercise. Nakatutok man sa territorial defense operations asin humanitarian civil assistance ang salaknib exercise ngunya na taon. Mientras tanto, dahil pinagkonfirmar ni Dema-Ala kung gagamiton sa ensayo ang kontrobersyal na Typhoon o mid-range capability missile system na ipigreklamo kan China. Matatandaan kan 2024, dinara kan US Army sa Luzon ang MRC alagad dahil na inihinali sa nasyon. Pangtulo ang Pilipinas sa mga nasyones sa bilog na Asya na nakaka-eksperyensya kan bako normal na init kan panahon may kinaarama sa climate change sa nakalis na tulong bulan poon Disyembre sagkod Febrero. Base sa report hali sa Climate Central, napag-araman na nakaka-eksperyensya ang nasyon ning temperaturang nasa Climate Shift Index o CSI Level 2 o masalangkaw pa sa laog kan 74 ng aldaw na pwedeng kausa kan pagbabago kan panahon. Ang CSI sarong sistema na nagsusukol sa epekto kan climate change sa temperatura sa sarong nasyon kada aldaw. Kung halangkaw ang level, nangangahulugan na ini mas halangkaw ang epekto kang climate change. Mayor na epekto naman kang climate change, iyon sa tabo, iyon hali sa burning coal, oil as in methane gas na kadaklan hali sa mga rehiyon sa bilog na kinaban.
Base man sa report, sobra sa 45 milyon katao sa bilog na kontinente ang na-expose o kaya nalantad sa 30 aldaw na peligro na darakan init panahon dahilan kan climate change. Magkakaigwanin hababang pamasahe ang mga airline company sa kada bulan nin Abril. Sigun sa Civil Aeronautics Board o CAB na ibinaba ninda sa level 4 hali sa dating level 5 ngunya na bulan ang fuel surcharge. Ang nasabing level 4 ang fuel surcharge magkakawat sa 117 pesos sa 342 pesos para sa mga domestic flights mantang igwa maning 385 pesos punto 70 sentimos sa 2,087 okay 2,867.72 pesos naman para sa international flights. Ang nasabing pagbawas sa fuel surcharges sarong magayon na pagkakataon para sa mga biyahero lalo na ngunyan na panahon kan tag-init. Paliwanag kan CAB na pikolekta kan mga airline companies ang fuel surcharge para mapuunan ang pabago-bagong kantidad nin petrolyo sa world market. Sinugo naman kan CAB ang mga airline companies na magsumitir kan sa indang aplikasyon kan binawas na surcharges bago ang pagpuon kan bulan ng Abril ngunyan na taon. Nagpirma ang National Housing Authority as in Department of Agriculture sa sarong Memorandum of Agreement o kaya Memorandum of Understanding para masiguro ang padagos na supply kan produktong agrikultural sa piling resettlement sites kan NHA. Pinanginotan mismo ni na NHA General Manager Joben Tai as in Agriculture Secretary Francisco Chiu Laurel Jr. ang ginibong pagpirma kan kasunduan na may katuyuhan na pakusugon ang seguridad sa pagkakan as in ibusol ang sustainability mantang pigisimbagan ang mga agyat sa sektor kan agrikultura. Parte ni kan kadiwa kan Pangulo program na minasuporta sa katuyuhan kan administrasyon ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na matabangan ang mga paraoma na direktang maipabakalan sa indang produkto sa mga konsumidores. Nagtiripon-tipon ang nagkaperang jeepney drivers na miyembros kan transport group na Manibela sa Marcos Highway ngunya na aldaw. Ang nasabing pagtiripon ginibo tanganing ipangapunan sa indang reklamo na punduhon ang jeepney modernization program. Mentors na pinuuna naman kan nasabing transport group ang sa indang tigil pasada kaso bagong aga. Ang tigil pasada ipinautob sa Metro Manila sin nagkaperang kataning na probinsya. Enot kay ni ka nakaaging taon nagkaperang beses naman na nagtransport strike ang Manibela. DZGB Flash Report! May flash report si Joshua Bino. Flash report, hali dyan kay Joshua. Joshua, location and what's happening? Yes, hapon sa mga parangtabay, naglagan ang Special Rescue Force kan Bureau of Fire Protection Legazpi, sharing sa barangay sa siya na Legazpi. Ini dahil ang may nakaabot na report na iguanin sarong lalaki na nahulog sa hararomo na balon sa ibabaw kan sarong bulod-bulod igdisyon tayo sa barangay Lamba, Legazpi City. Nagatukad man ang DCGB News digdi sa area kaya rabahan ko sa nagkapirang mga residente dahil pa susug sa initial na informasyon tabi Sir Pio may grupo ng mga kabataan ang suminakat digdi sa bulod gani sa Purok 2A kan barangay Lamba, Legazpi City. Sagkod sa nagkapirang minuto na naghahatid na tunaning tabang so sarok sa pag-irriba ninda nagsakat digdi sa nagbitang bulod nahulog tabi Sir Pio sa sarong karon na balon. Kaya pa nakabot so grupo kan Paris kinig medyo halangkaw talaga ini and mahal na kung kaya kikaharam pa kung ano talaga ang kompletong detalye kinaraman siya sa incident ini na sarong lalaki nahulog sa sarong hararon na balon sa bulod digdi sa barangay Lamba. Okay, ang location mo tabi Joshua is Purok 2A sa sarong halangkaw na bulod kan barangay Lamba. Tamay report na nagbutwa na sarong hoben nahulog sa bubon, hararo mo na bubon
imo niyan ang pinagsasakat ni pasiring sa location and nagdadalaga naman dyan ang Special Rescue Unit kan mga miyembros kan Bureau of Fire. Over. Ojo, pinagtati sir Pio, kasi sa medyo tingal kita, ta. Talagang alam tao din po dito na eh. Padungawan mo ang sunod dyan na Legazpi. Niraraman dyan mga residentes. Ta, siguro sa ito, maski sinta, hindi ka pa sarata pili sa bulog din eh. Bawal. Hindi ka po, budak po ko din ba, na implantado. Sa kutsang niya na hapon, tadi sir Pio, yun ito, ay sarok na asigado na nahulog sa sarong balon. Bubon, sa bubon. Bubon, oho. Yan. Igong bubon dyan palang sa taas? Igong bubon dyan sa taas? Actually, yung mga tignalas ko sir Pio, tig-confirm ko sa mga residentes, igwa talaga na bubon digdi, na hararumon. Pag dinungawan mo nga ni ngaya, doon mo na mahiling ang irarom talaga. Kaya dahil sila nagpapara katigyan. Tabi sir, purok to ay sir niya, no? Purok to ay tabi sir Pio. Ang kaitasan kan bulod nan, purok to ay igwa ning mga residentes tabi Joshua, ta igwa nga ning bubon, over? Dahil man kira sa din sir Pio, magbubon talaga ning marahay. Pero may bubon. Pero may bubon sa ibabaw. Sabi ko nga tamay bubon. Igwa talaga ngayon, kan panahon ta, pero doon siguro para sa rakata. Sa pagtubod din ba, encantado sir? Encantado? Ay, naku. Ay, tabi sir Pio, nagpipigihingal lang kita, pasensya sa mga nagadahog pa. Actually, harin ako sir Pio, sige sa ibabaw ka na bulod na yun eh, na nabulit ka ng nabulod. Arin pa sir? O yan na tabi. Sa bubon. Sir Pio, itong bubunta, di nga nito para sa rakat ng mga residente, sinakat man, baka nga mga dayo. Iyo nga ni, mga hobinis da iyan na nagsakat dyan. Munan mo, naghagad ng akudir, ta nahulog sa sarong pag-iriwa sa bubon. Purok to ay iyan kan lamba. Ay, sumadahan? Ay, sumadahan. Parang talaga mahin si Pruta. So, sumubon. Sumadahon, sumatugon. Uyo, kunday mo isi, mabulsot ka na sa nagbigla. Kunday mo palang aram sir, mahulog ka na sa talaga. Uy. Papagayad ako sir Pio dito sa. Sige. Ang kwan, ay, yung matanggad. Sabi na kay Babaw sir Pio kan bulod, may luho talagang nararumon sa litro ng luho. Oho. Di nga ni makasarong litro ang diameter. Pero po, 15 to 20 feet. 15 to 20 feet. Ang rarom. Natatano ko sir Pio sa lalaki sa rarom kang kalot man ang gaduto ko. Dahil ang iro-iro. Pero, umay pa. Buhay pa? Kapuklat pa ang mata. Umay pa. O igong tubig. Sir? Nagdangog pa kami. Igong tubig sa bubon? May tubig din, sir? Date man lang, Sir Pio. So, lalaki, nakatigaya na pumat sa babakan kalot. Nagkakapot ko, hindi ko nagdangog. Nagdangog kita, responde. Magaring, dahil hiro-hiro, Sir Pio. So, bubon, sulo. Sa dayot ang nagara. Sa dayot sama. Ngunyan, buhay conscious nagre-responde sa kahaputan sa mga tawong nagkusuriyaw dyan. Mga pirang mga pirang kunyan, pirang piye ang rarumkaan. Pirang rarumkaan, sir. Mga 15 to 20 feet. 20 piye, more or less, ay hararom. Ini po lang, Sir Pio, pagdaw ko din sa pamukapulot na ini, tanaw ko ang ilog na barangay Bamba. Tapos ilog na barangay Puro. Iyo. Pero ang itsura kayo ng bubon na ini, sa pinakatuktok ng gadkan bulot, sa tahaw, yaon duman so luho. Yaon duman nakasot sa lalaki, kaya di siya nakakahiro. Nagiro siya, surok doon na siya duman sa luho na yan. Iyo, igwa dyan yung kasabay ka mo tabi Joshua na kairiba kan lalaking yung nahulog. Pa-istoryan to, what happened? Ay, nagparaba na sa mga kairiba. Ano mga kairiba tabi kaya? Ano mga kairiba niya? Si Rizay? Mga estudyante. May natapos siya mga estudyante, babae na naka-uniform na puti. Hindi pa rin sa mga kairiba, nagbaraba na. Ang kaibahan ko dito sa taas, sa mga teenager man na mga lalaki na tumining
ining areang ini. Taday pwedeng, so ding pakasabot digdi, magsakat sa ng basta, taday mo talaga marareparo itong loho. Nasa pinaka ibabaw kang bulod, natataho ba nin mga magugon? Iyo, ano an pagkatawo ka nahulog sa bubon, lalaki or babae, over? Lalaki tabi, Sir Pio, na mga estimate ko, mga college student naman, Sir Pio. Oh. Joshua nagpapara ang signal. Nako, exclusive ini tabi nadadangog din do live coverage kang sarong lalaking nahulog sa bubon sa pinaka itaas kan sarong bulod diyan sa Purok 2A kang Lamba. Nahulog borles sa 20 pie ang rarom kan bubon na sadit sa naman, pero buhay nagre-responde da aso kunyan. So parang college student na nahulog tabi Joshua. Oh, naputol Joshua tabi naku baka dain ng, pero imposible na yung signal tahalang kawon yan ang lugar iko dyan yung mga cell sites. Oh, what happened na tabi, so antabayan niyan ang sitwasyon. DZGB Flash Report. Bultadahan ta si Joshua. Sir Pio, nagabot na so mga miyembros ka na Special Rescue Force ka Sige na daw. Bureau of Fire Protection digdi sa Oho. ataas. Ikakauron so naulog na lalaki. Nag-respond tabi ni Sir Pio. Di ako makadulok masyado duman sa loob. Taday taaram kon ang sitwasyon ta baka may iba pang low ina dyan maulog kita. But at least lang na sa Bureau of Fire Protection tabi Sir Pio. Bit so ang mga rescue equipments. Hingal-hingal nga ni makasakat man di kita alangkaw na bulod. So pinakatok-tok ng gad talaga Sir Pio. Nako. Naman sa loob. Hiling so Ligaspi, hiling so Lamba, hiling so Puro. Ilingon mo ng gad. Uy, halangkawon iyan, malipot yan dyan. Maparuso nga rin sige sa taas. Yan medyo napuputol ang nakuyang signal tabi Sir Pio. Anyway, siga-assess ang rescue force ka na lugar. Iyo. And tiga-adalan kung paano sila makalusad duman sa baba. So mga Exclusive ka dyan, Joshua. Exclusive. exclusive na Sir Pio. Actually, after kang interview ako sa bago, pabalik ako takong sentrong Ligaspi. Nasa batang ko garing so track tang Special Rescue Force na naguwang-wang sagkod sa sinundan ko. Marabasan so dalagan di ko inabot. Nagapot-tapot ako sa mga residente. Ayun na pwede Sir Pio. I-video yan, i-konta sa online ta. Exclusive yan. Sir Pio, yun so nangyari sa sinundan ko hanggang sa nagapot-tapot ko sa mga residente na marabasan so Rescue Force. And yun so report pa lang tabi Sir Pio, mahulog na lalaki dito sa bubon. Nako, o di nagkunya na, may pigtutunto ng equipo dyan ang mga Bureau of Fire o may mababa na makuha ka ito? Tiga-aadalan kan Bureau of Fire, may assessment, tiga-ilaw, tiga-plus lightan, sabi Sir Pio. Bata madiklom naman ang gadano, bata mabanggina. May masulnok na sual daw tabi nga ni Sir Pio. Delikado, difficile. Ano ini? Sige sa taas na ini, medyo maliwanag sa kumpara sa baba. Talang kaon ini. Pero sukwan, sububon, madiklo mo na yan pagbanggina. Oh. Roger to tabi Sir Pio, so lalaki nga ni, tiga taanaw ko sa baba. Nag-respond niya ko. Kunyan, kung alarong kung may tubig, dadahog sa kanya, sir. Oh. Oh, napapara sa signal mo tabi Joshua. Medyo maparos na kaya tabi Sir Pio digdi sa lugar sa bati. Papadiklom na, oy, baka huni kay Ban, ini babae. Anak may nala ako naka-uniform eh. Sige daw. Kay Ban ka po niya? Kay Ban po ka mo kay ni sir? Sige. Abo man data ni Sir Pio na maki. Sorry, respeto ta sita. Nag-arano daw iyan dyan. Nag-arano dyan. No, na engkantado ang lugar naan. Sa mga residente, engkantado dahil kaya mas kisita, tumulin tayong lugar nila. Kaya dahil sila para digdi. Kapabag talaga para Budan ang misteryo pa dyan tabi Joshua, natasukalot, duman mismo sa pinakaitaas. Garo konkibulkan mayon na may luho pababa. Yung nga rin, imagine nung tagagadan ko, sa pinakataas bulod, pero sa may tinuro na liyuhan sa mismo pinakaibabaw. Yan. May luho pa irarong. May tubig sa dilim. Ay, nako. Tiga-adalan sa Bureau of Fire Protection. Tigpapagilig sa mga residente sa partikan assessment. Kung paano maiyak. Pero maray, responsive pa sa topic, Sir Pio. Iyo. At least responsive, ano? Responsive man siya, hindi ka kahulog. Pero, hindi ka sararo. Dahil siya na makakahirap talaga.
swak na swak, saktong-sakto lang sulawas naman sa loob. Nako, dipisil. Ano, day pwedeng magsabay sa duwa pa itaas, dapat saro na inot, dapat susaro na sa ilarong. Kung baka na ano pa, baka may injury si victim. May maritipang kaya kamo na po, sir. Paano po nito sa katong, sir? May mababa na personal safety, may mababa na rescue personnel pukaw nitong lalaki para may ahawasali duman sa loob. Iyo. Pero day pwedeng magsabayan magkataning ta sa ditan loho. Kaya may chitipe sa lilita. Kasi nang luho, sir, so kasi sa nantarang tawo. O day pwedeng tuntunan sa na yan ning lubido ko na sa bagay mas nakakaisikan ang Bureau of Fire Protection. Sabi katong lalaki, tigadala din ako anong mangyari. Baka ngayon may iba pang injury. So lalaki, baka dahil kaya kung ano man. Pero at least, sa pag-gaisa naman ninda kung paano ang mangyayari. Pero sabi katong lalaki, may mababa na pag-iriban niya. Okay, sige. O day mo yan pag kunan dyan, day mo paghalian Diyos ba, sag ko na dayan makunyan, ta kaipuhan yan na masubaybay ng istorya nga dyan, insidenteng iyan. Di kayo ba, sir? Laro mo talaga, sadit talaga kaya. Tiga, sabi kan mga residente, di kayang babaw niya, sadit. Uy, naku. Paano daw niya nabulsot, adi? Sumakairima ko ano makaistorya. Yung mga lugaring, sabi ka itong mga pag-irima, hindi mo na maki-interview kay hospital tama siya sa mga babae. Tara. Ano siya, anong nangyari sa taas ng bulod? May load. Ano po, residente, tabi sir, may load ba? Ano siya nangyari na magkatong pumundig sa pinakatong bulod? Hindi kaya Diyos dati, at yung may pakaitan na ano dyan, siguro, pa rin nagdidinig kayo. Tanong kayo na dito sa ito. Ay, ano yun na ninyo? Ano yun? Matasir pa, di ka mo nagdidinig sa taas. Eh, may man na rin, magami nagdidinig talaga ta. Dahil may manarap na araw kayo na. Sabi ka tayo din. Dinig-dinig. Sa mga nagdidinig na kasabi na Iyo. Pero ano dang luho na yan mananggat? Anong luho? Man-made? Tigaharo ka din luho. Dahil man-made yan. Rinilig yan. Trading ganyan. Pigilingan gato kang tubig. Anong series sir sa lulokan? Mga kanukan ni gato. Kan mga panahon pa? Ano, mga kanok dapat pala sirpiyo ang kanyan? Nag-drill? Dati, kunya na kay, drilling. Hilingan, kitugig. Gusto na banggit mong sagurong. Sa baba, may saro sagurong dyan. Sa baba, dyan sa pulod, may mga saro sagurong. Kaya siguro, inspect sa taas, sa source kan tubig. Ayun nagkagawa na kilo, digdi, man-made pala, kan panahon kan mga kano. Iyo, yan. Sige. Yung tabi, Sir Pino, tumayan taon-taon na pagsubaybay ta. Sige. Kan rescue operation ni kan Bureau of Fire Protection Legazpi. Sabi na kay Babaw kan Bulot, digdi sa Barangay Lamba, Legazpi City. Exclusive, Diyos Pabino, DCGB. DZGB Flash Report! Antabayan ang mga follow-up kaya na maybe sa aga na buhay yung buhay yung lalaki and yung pag-rescue ang aaramon kung paano pa sistema eksakto sa nasa sarong tao suluho pa ibaba hali dyan sa itaas kan bulod naan kan Purok 2A kan Barangay Lamba. Salamat kan sa inyong pagantabay. Mahal na Diyos ang magbantay. Radyo Balagon Kaito.